semuanya, welcome back to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, dan malam ya dimanapun kalian semua berada. Dan di video kali ini saya mau berbagi tipnya adalah tentang tutorial bagaimana cara mengobati asma kalian ataupun penyumbatan di paru-paru. Oke teman-teman, paru-paru adalah bagian dari organ tubuh kita yang rentan akan masalah ya teman-teman. Mungkin kalian kena batuk asma yang disebabkan oleh polusi udara, dan kadang juga asap rokok dan lain sebagainya. Dan kalian juga mengalami masalah dengan paru-paru itu seperti kena teman-teman ya, spesifik ke bronkitis, asma dan lain sebagainya. Jadi di sini ada bahan utama atau bahan alami yang saya rekomendasikan untuk mengatasi asma kalian. Apa saja teman-teman? Nah teman-teman, di sini saya sediakan ada 4 bahan, yaitu ada bawang putih ya. Kalian boleh pakai bawang putih yang seperti ini ya, yang tentunya harus dikupas kulitnya ya teman-teman. Nah kemudian jahe, kemudian kunyit ya, kunyit besar seperti ini. Kemudian madu ya teman-teman, madu kalian boleh pakai brand apapun, madu apapun, yang penting madu asli bukan sirup. Oke, lanjut videonya guys, jangan di skip. Oke, nah kemudian bawang putih udah dikupas di sini, kemudian potong tipis-tipis ya kunyitnya, potong tipis-tipis seperti ini guys ya. Kemudian berikutnya adalah jahe ya, seperti ini penampakannya teman-teman, udah clean banget, udah bersih. Kemudian jahe tanpa dikupas kulitnya guys, terus iris-iris, pokoknya ikuti aja videonya. Oke. Nah teman-teman, kemudian siapkan 2 gelas air ya untuk merebusnya, dan ya didihkan ya seperti ini. Kemudian masukkan ke semua bahan dan rebus sekitar 20 menit atau airnya tinggal separuh. Oke. Nah ini udah dingin teman-teman ya, udah jadi, udah dingin. Kemudian ya ini airnya tinggal separuh saja, yang tadi 2 gelas tinggal 1 gelas saja. Kemudian taruh di dalam jar gelas seperti ini, jar kaca. Ya Allah, ada yang bersin-bersin ya teman-teman di sana. Oke teman-teman, terus taruh di dalam jar kaca kayak gini ya. Kemudian ya serta ampasnya ya, nggak usah dipisahin, pokoknya ampasnya sekalipun dimasukkan ya guys. Nah kemudian tambahkan madu ya, sekitar 2 sendok makan ataupun secukupnya ya teman-teman. Pokoknya di sini saya anjurkan 2 sendok makan aja ya. Kemudian campurkan ya, mungkin kalau 1 gelas aja 2 sendok makan kan udah manis ya guys ya, udah boleh lah. Nah udah begini teman-teman, dan cara minumnya pun gampang sekali. Cukup 2 sendok teh ya, pagi dan sore ya. Dan tapi sebelum diminum, setelah ditutup rapat, ini taruh di dalam kulkas dulu ya teman-teman. Nah ini taruh di dalam kulkas untuk beberapa jam, paling tidak 3 jam. Oke. Nah seperti itu cara pembuatannya tadi ya teman-teman ya. Jadi kalau kalian tuh menderita asma ataupun sesak nafas karena polusi, dan bahkan mengalami penyakit bronkitis, jadi obat-obat herbal seperti di depan tadi kalian wajib konsumsi ya teman-teman. Jadi untuk menghindari asma kalian itu semakin kronis, semakin akut, jadi kita kembali ke alam, back to nature ya teman-teman ya. Jadi kita itu wajib sebenarnya menggunakan bahan-bahan herbal itu sebelum penyakit kita itu kronis ya teman-teman. Oke, terima kasih sudah nonton, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.